Квез физва йисан вахтар, къе гатфар я мартдин йикъар, виридалай къадим сувар, атанва чаз яран сувар. Яр лезгийрин ракъинин гъуц, сир туш им за лугьун вуч, гъамар, дердер хьурай чеб пуч, атанва чаз яран сувар. Суфрадал гъваш ширинлухар, кӀерец, чуьмягъ, мадни зурар, вуч ширин я къуьнин калар, атанва чаз яран сувар. ГьажикӀадин гъуьруьн баклук, хьурай анал мехкӀуьд къатух, кӀаркӀар фуни жедач артух, атанва чаз яран сувар. Гузан цикӀен чӀахар ашар, дадмиш ая чулни тӀачар, чи къенин югъ ийиз гатфар, атанва чаз яран сувар. НекӀера хьуй куь бул бегьер, икьван чӀавал тахьай тегьер, къаварал куз цӀай квай шемер, атанва чаз яран сувар. Къенин юкъуз чи Яран сувариз шадвилин спортивный акъажунар ава, пагьливанар къвезва кьвед-пуд вид спортада, кьвед-пуд видда, и канат ялуниз, и гири гадаруниз, и чкадилай тахкадаруниз. Исятда и кьвед лагьай мярекат, спортивный мярекат хьузва къвал гадаруниз, ну, и метание гири. Исятда соревноваться жезва. Идал гуьгъуьниз жеда канатом. Вири кӀвалер къени хьуй, виридаз Аллагьди сагъвал гуй, вири кӀвалер берекатар хьуй, сагъ-чан хьуй. Бахтлувилин, шадвилин вири Аллагьди хуьй, я Аллагь. Генани суварар мубаракрай. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар! Салам алейкум, къенин шад Яран суварин иштиракчияр! Къе 21 лагьай март, гьар йисуз хьиз, чи райондани лезгийрин къадим чи Яран сувар кьиле тухуз гьазур хьанва чун. Азиз дустар, сувар тебрикунин ва ачухунин гаф Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Саид Мусинович Темирхановаз теклифзава микрофондихъ атун. Гьуьрметлу райондин агьалияр, гьуьрметлу мугьманар, къенин мярекатдин иштиракчияр. Къе чна чи районда адет тирвал, и 21 лагьай мартдиз и чи лезги халкьдин чӀехи сувар, Яран сувар кьиле тухузва. Квез вирибуруз чизва, и сувар са шумуд агъзур йис я чи лезги халкьди несилдилай несилдал агакьарнава, гьамиша вири вахтара и сувар кьиле тухузва. И сувар тухунин мана-метлеб ихьтинди я, квез чизва, ида чи лезги халкьдин тарихда авай вакъиаяр къалурзава, чи лезги халкьди чӀугвазвай зегьмет къалурзава, чи адетар къалурзава. ГьакӀни и сувар чна гьар йисуз и гзаф агъзур йисаралай чал агакьнавайвал, чна чи акьалтзавай несилдални агакьардайвал, чна и сувар кьиле тухузва, чи лезги адетар, чи лезги чӀал, чи лезги хуьрекар, лезги манияр чи акьалтзавай несилдал агакьдайвал, гьабуруни гьабурун чпин фикирра, фагьумра, чпин рикӀера гьам амукьдайвал, къвезвай несилралдини чал агакьайвал, гьа и сувар агакьардайвал. Гьелбетда, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, къе чун квехъ галаз яшамиш жезвай вахтар регьят вахтар туш. Четинзава исятда чи Россиядин гьукуматдизни, Россиядин халкьдизни, чи лезги халкьдизни. Квез чизва, са шумуд гьукуматди, са шумуд халкьди, гьабур чаз исятда чи гьукуматдиз акси акъвазнава. Абуру чпин адетар, чпин чӀал, чпин къайдаяр чал алкӀуриз кӀанзава. Ну, заз чиз са шакни авач, чи гьукумат, чи халкь, чи Россиядин халкь, чи лезги халкь гъалиб жедайди. Заз квез къенин сувар вирибуруз мубарак ийиз кӀанзава, къуй чи дуьнья ислягь хьуй, куь кӀвалера гьамиша шадвилер, берекатар хьуй, чи гьукумат гъалиб хьуй, чи халкь, Россиядин халкь гъалиб хьуй, чи СВО-да иштиракзавай чи игитар сагъ-саламатдиз чпин кӀвалериз хтуй, куьн вири Аллагьди хуьрай, сагърай. Чухсагъул, чухсагъул, Саид Мусинович. Гьуьрметлу дустар, цӀай янава. Сувар башламишнава чна. Исятда чи Яран сувариз бахшнавай лезгийрин гуни тӀвар алай са адет къалурзава. Буюр, буюр, коллектив. Гьуьрметлу юлдашар, квез алукьнавай Яран сувар мубаракрай. А гуни, гуни хьун герек, гунидиз рагъ гун герек, цава авай чӀулав пер ракъин нурдин кун герек. Чими ракӀар низ кӀанда кьуьлер галай йикъариз, ашни-кешниш низ кӀанда къайи галай сивериз. Йиф марфадин, югъ ракъинин, рагъ цуькведин, чӀур кӀвенкӀведин кӀатӀаз хтуй, уьруькъуьл, нуькӀвериз хьуй куьлуькъуьл. Емиш авай бахчайриз куьмек кӀан хьуй ачайри, кӀвализ чуьхвей афнияр, ракъар кьун хьуй халияр, цилер хьурай пехъериз, векьер хьурай калериз, гунидизни саламат чка ая аманат. Атана чаз гуьзел гатфар, авуна чна Яран сувар, амач гила живер, муркӀар, чаз бул хьана селер, вацӀар. Яран сувар, чирер, цавар, берекатар бул жеда чаз. Сад Аллагьдиз ая ядвар, мал-къарадин дул жеда чаз. Гьуьрметлу юлдашар, чаз гатфар цуьква, исятда квез гьадан са гъвечӀи тебрик ийида. Гьуьрметлу юлдашар, квез алукьнавай Яран сувар мубаракрай. Азиз дустар, муштулух квез, Яран сувар атана, бинешаяр ава хъуьрез, гатфар тирди кьатӀана. Исятда чна квез лезги халкьдин адет гуни-гуни къалурда. А гуни-гуни гун герек. Чи гунидиз рагъ кӀанда. Чи гунидиз рагъ кӀанда. Ракъар, варцар инихъди. Ракъар, варцар инихъди. Сифер, марфар анихъди. Сифер, марфар анихъди. Амин. Наида. Гьуьрметлу дустар, чи райондин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай музыкальный школадин коллектив экъечӀнава сегьнедиз. Абуру квез «Паласада» тӀвар алай мани лугьуда, солист Расул Абдулкебиров я. Къе чи суварин квасадин роль къугъвазвайди Дагъустан Республикадин лайихлу артист Валерий Сулейманов я. Сагърай, Валера. И за тӀалабунва аялризни, гзаф аялриз це хьурайни. Аллагьди хьурай, гьуьрметлу касар, сагъ-саламат хьурай ваз, суварар, Яран сувар мубарак хьурай. Азиз дустар, къе чи сувар башламишдалди чи спортивный школадин вилик акъажунар кьиле фена. А акъажунра, гьелбетда, хьанва чи жегьилри чпин викӀегьвилер къалурнава ва хьанва гъалибчияр. Гьабуруз чпин призар гун паталди за теклифзава микрофондихъ атун райондин спорткомитетдиз регьбервал гузва Чингиз Абдулмеджидович Абдулмеджидоваз. Буюр. Салам алейкум. Уважаемые жители муниципального района Сулейман-Стальский район, уважаемое руководство, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия. От лица Комитета по спорту, туризму, делам молодёжи, детских спортивных школ, от управления образования хотелось бы вас поздравить с сегодняшним мероприятием. Пользуясь случаем, хочется выразить вам всем благодарность за участие в наших мероприятиях и поздравить вас с наступившим священным месяцем Рамадан. Пусть Аллах примет все благие деяния, введёт нас в лучшие ряды благочестивых людей. Ну и, конечно, всем нам известно, недавно состоялись выборы, и уверен, что в то самое тяжёлое время, что мы пребываем, с переизбранием нашего президента Владимира Владимировича Путина, убеждён, что наш народ станет ещё больше, сильнее, все мы вместе сплотимся, и все дела у нас обязательно пойдут в благом, правильном направлении. Сегодняшнее мероприятие мы проводим для прививания патриотизма в нашем подрастающем поколении, хранения всех традиций, которые нам передали наши предки, наши деды, прадеды. Хочется выразить благодарность за всяческую помощь в осуществлении спортивных, молодёжных и подобных праздничных мероприятий администрации нашего района во главе с Саидом Мусиновичем, первым заместителем Латифом Абидиновичем, наших курирующих заместителей, управление образования, отдел культуры, коллективы детских и юношеских спортивных школ. Всем хочется вам выразить благодарность. И дай Бог всем вам здоровья и укрепления мира во всём нашем государстве. Спасибо большое. Сегодня совместно с детской юношеской спортивной школой номер 1 мы провели, как и каждый год, спортивные состязания. Сегодня они у нас прошли в трёх дисциплинах. У нас выявлены уже и победители, призёры. Сейчас я их озвучу. Хотелось бы, чтобы они вышли сюда и забрали свои призы. Первая дисциплина — прыжки с места. Третье место — Махмудов Замир. Махмудов Замир у нас является чемпионом первенства Дагестана по дзюдо. Второе место. Наш ежегодный участник, игрок сборной команды района по волейболу Сагидов Славик. Ну и первое место Абдурахманов Камиль, воспитанник детской юношеской спортивной школы номер 1. Вторая дисциплина — метание гири. Третье место Велибеков Рамиз, представитель селения Куркент. Второе место Махмудов Замир. Ну и чемпион, тренер-преподаватель детской юношеской спортивной школы номер 1 по тяжёлой атлетике Магомедрасулов Мурад. Ну и заключительная дисциплина — перетягивание каната. Бронзовыми призёрами становятся детская юношеская спортивная школа дзюдо-самбо. Представитель. Второе место. Коллектив детской юношеской спортивной школы номер 2. Ну и чемпионом в этой данной дисциплине становится дружный коллектив детской юношеской спортивной школы номер 1. Ещё раз спасибо, всех с праздником! здесь, крикливым из года в год. Скреплённое родство, наша слава и почёт. Давай, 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 с нами вместе запевай, Дагестан наш гордый край. Давай, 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 с нами вместе запевай, Дагестан наш гордый край. Давай, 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 с нами вместе запевай, Дагестан наш гордый край. Давай, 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 с нами вместе запевай, Дагестан наш гордый край. Давай, давай, давай. Сегьнедиз теклифзава чи райондин культурадин кӀвалин солист Селимат Гьажиева. Ада квез «Гуьмеша цуьк» тӀвар алай мани бахшзава. Гьуьрметлу дустар, гатфар, яран сувар. Гьелбетда, и шад сувариз гзаф чи шаирри, писателри чпин шиирар бахшнава. Къени цӀийи шиир лугьун, вичи квехъ галаз танишарун патал за микрофондихъ теклифзава Россиядин писателрин союздин член, чи гьуьрметлу, буюр, Шихнеби Нажмудин стхадиз. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Агъзур йисара лезги халкьди хвена Чаз агакьарнава лезгийрин цӀийи йис тир и сувар квез, Яран сувар мубаракрай. Инал лагьайвал, гьакъикъатда къе мад са сувар хьанва. Вири дуьньядин ЮНЕСКО-ди кьабулнавай къарар авайди вири дуьньядин шииратдин югъ. Гьа югъ язва къенин югъ, 21 лагьай март. Югъни йиф сад жезвай вахт я. Има гьакъикъатда астрономический календарда цӀийи йис язва вири дуьньяда. Ну, гьар халкьдиз вичин цӀийи йис хьанва, има лезги халкьдин куьгьне йис я. Им сад. Кьвед лагьайди, гила шиирар кхьизвай са касни авач, гзафбур кхьин ийизва. Зани къе са цӀийи шиир кхьенва, и сувар мубарак авун патал. Мубаракрай Яран сувар. Кьелед жезва чи календар, алукьнама цӀаяр гваз яр, яруз, яруз куз бубуяр, мама хьанва чаз шад сувар. Алатна фей агъзур йисар, рикӀел ама иер йикъар, кӀери-кӀерец къугъвадай къар, нянихъ кӀватӀиз яран паяр. Мама ягъиз, ахъа гъиз вар, мани ягъиз шадиз халкьар, гадаярни жегьил рушар, магьле-мягьле жедай лушар. ЦӀалай ийиз хкадрунар, чпик кумай куз гунагьар, лигимариз жегьил чанар, иер я чи Яран сувар. Ни авуртӀа хъсан са кар, адаз ягъиз гурлу капар, варцел тежез кӀеви дапӀар, йифдиз шад тир жегьил дустар. Ирид хуьрек аваз къапар, къуни-къун шед гатаз гурар, рушарини шткиз къавар, иер тир чи Яран сувар. Мубаракрай Яран сувар, куьгьнебуруз ягъиз цӀаяр, гьуьлуьрдиз фин цӀун ялавар, тӀалабиз чаз виш йисар. Куь кӀвалера шадвилер хьурай гзаф, куь бул берекат хьуй, чан сагъвал хьурай, ислягьвал хьуй вири дуьньяда. Сагърай куьн. Гьелбетда, къе чи программадик са шумуд къугъун жеда. Яран сувариз бахшнавай. Нажмудин Шихнебиева, ам гваз къведалди вичиз подарок гузвайди хьиз хьана, ваз кьилди подарокар чна гьелелиг тунва, сагъ-саламат хьурай, вазни мубаракрай къе вири дуьньядин шииратдин югъ. Азиз дустар, тӀвар язва и къугъунин «Чёрный ящик». Эгер ина вуч ава лагьайтӀа, вуч ава гьада лагьайтӀа, гьелбетда, гьадаз гузва приз. Буюр, куь иштираквал, лагь ида вуч аватӀа. Деньги. Пул туш. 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 Амма емиш язва. Ярамаяр туш. Ич. Ич туш. Салам, майва я. Кьурай емишар туш. Туш. Помидор туш. Морковка. Газар. Картуф. Газар туш. Яраман туш. Афни. Туш. ЧӀехи туш, пахла туш. Амма кьуб агакьзава. Валала? Бура я, бура. Бура туш. Хъчар туш. Истивут туш. Турп туш. Баклажан туш, экъечӀна къуьн туш. Валера, паса инихъ хъша кван вун? Вуч? Вун инихъ хъша кван. Гила за абуруз са ихьтин гьикӀ лугьун, са тӀимил подсказка гуда. Амма за лагьанай, недай затӀни я, ам борщдик кутадай шей я. Аджика туш, борщдик кутадай аджика я. Чугъундур я. Буюр. Красавчик! Приз в студию! Чугъундур я. Чугъундур лугьузва. Машаллагь. Чугъундурни и призни хьана. Гьахьтин къугъунар чаз мад жеда. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чна концерт давамарзава. Зегьметдикай мани тамамарда чи райондин культурадин дворецдин хордин коллективди. чи концертдин нубатдин нумра аялрин музыкальный школадин кӀелзавай Асрет Залбекова «Чубарук» тӀвар алай мани квез бахшзава. «Яран йифер» тӀвар алай мани тамамарда чи Дворец культурыдин солист Тофик Магомедов. Ахпа са хъсан квез садрани акун чӀуру къугъун жеда. Гьахьтин ша. Яхъ кван кван са халу, ихьтин къугъун я. Са кӀватӀ туш абур, къугъун я кван. Ина авазва тӀурар. Ина къалурин са тӀур. Ихьтин тӀурар ава. Ихьтин тӀурар сарари кьуна. Ина эцигда кака, эгер, атӀа анлай башламиша, аялриз кӀандай къугъун я, атӀа чи цӀун патагай хьиз, къвалав, гьам инал тадиз, какани гьадамаз агакьайдаз чна хъсандиз, тадиз агакьайдаз приз. Ават приз хъсанди. Куна. Чешне. Гьа, ни гьакӀ къвезва. Ни гьакӀ къвезвайди, агъа халуд патав. Коса халу, бес я, аялар, бес я, килигин кван чун. РикӀ алайбур, абур чеб къведа. Хьана. Це гьабуруз. Так, къачу кван. Сад. Яхъ сарвал тӀурар. Сад. Кьвед. Пуд. Машаллагь. А какаяр квез, абур югана какаяр, абур тӀурар тур гьамал. Ва приз. Приз це кван лагь. Ингье рушаз виридалай вилик атанва, мубаракрай. Сагърай чи аялар, сагърай квез. Мани тамамарзавайди Зугьраб Магомедов я. Пуд СтӀалар тӀвар алай мани тамамарзавайди чи музыкальный школадин преподаватель Расул Абдулкебиров. Вири уьмуьр вун паталди тӀвар алай мани тамамарзава чи ансамблдин солист Азима Ризаева. Муса халу гьиниз фена? Исятда мад са къугъун, адан тӀвар язва хьи, чи дегь заманрилай къугъвазвайди Яран сувариз, и какаяри юкьварзавайди я, гъалиб хьайидаз, гъалиб хьайидаз приз авайди. Я, вуч хьана? Гьа, вун хъфена. Агьа. Хъфена руш. Вун. Хъфена гилибур. Финал! Финал! И руш! Мубаракрай, приз! А, молодец, красавец! Приз! Приз, це адаз кваса халу приз. Чаз мекьин ийизва, гьабур вирида капари гъин квачна я аялри приз. Гьуьрметлубур, гьа иналди дегь заманрин къадим Яран сувариз бахшнавай мярекат чна акьалтӀарзава. Гьавиляй сагърай куь кӀвалериз хъфена куьне, куь вири диде-бубайриз, аялриз, кӀвале авайбуруз, къуни-къуншийриз виридаз чи патай Яран сувар мубаракрай. Аллагьди хуьрай куьн. Къуй квехъ хъсандиз, сагърай, шад хьурай.